najagalallrat kitlgaan niiqurangut maai jam qaisntaagukqani qalarutkestek'lallrin-llu ayuqtassigussukka tukanrarluni tukkaunani kitlalrak nalleek amssenneraa ciinllu suolartigu kidikka tamaanukani qanrutkaqu tammai tamaatumunalliini ayaagassuutenqartut qayaanek toollu sayu anuuqqaaqaruut aqaateng qaspenqarlutenglu imkunek maklaaqat qilluitnek irnerrlugnek qaspernekat allukipituullinek tamaakkunek qayammunappainga itiguiveneqellriit qayaanek qatangalalluut itiguiveneqellriit kinguqaminek qumikiluku qayampainga toallunuttan palaatinnaanerilngormak tapengiaarmak pivkalaucianek pillaamagnek namerluguk toasoqqittigarluku toai qaagam huaten pilangaani itertiganaani qayyanilluan tootn pituullinni pitullruut qayyanilluunni itertiganaani meq qumikkani toossa makuttuani angyat killutenglu piksaitlariaaqut tauaam mattum atoquyullallrata atungunaqlallrata picurlalagaafkalaarai picurlalagaattek'lallrait taangamegaterpagsimalleria tamaakkutaitlrani picurlalriartaitlruuq picurlalriamagniisuitellruukut kiagmi kitllriamak maai mattum nuttuajattuusqumanneritsaaqat nunattamaramang yuitta ayagtullermeggnek pilallerit kanevtellriatun huaten kanevtellriatun ajoqluki tootn hui ajoqqkuutlaaqqa kanevtellriatun isug kanevtiaqamta tokannevalallera imnaltaqiriissuutmuk pilaallerput kanneveqlu toorpiaq umiortquuqarqama tootn toai kanevtilleri kannevutekluku manna atoquyulallat tamaakutta samugnallullruut tamaattaitlrani tamaakkutaitlrani picurlagaayuunatenki tootn toi angenneritsaaqutlaugkut ayaagassuuteklallat qayat kiingita ayaagassuuteklallat ayaagassuuttait manna tiidiktali quatenna mai niiqurangelaucimeggnek qanruyutet niitnaunerinerluki spni jalimurilllerpni ciin qanruyutet qanruteknanriuciatnek toai auhkut ciuqliput nangata qanruyutet tamaakkunek ciuqlimtnek qanruteknanriuciatut illaitallu nallunritleriaqliikkait ayiima qanruyun akkallaq qanruniitleriaqliikkit tammai qanrutkurtairuutaami atam tamaakkuttammai angullranka
qalarruyutsin timiqtarpkinakuattautiqtoayattautiuluku qalarutkoraattat qallartaqaami qanrutkaqluku akkaorpailgan asammuum qannaqaqaami qanrutkaqluku tamaakunnik qanruyutet qalarutkestek'lallrin-llu qanruyunmanna qanrutkorinnerrat nangamung tamaakutte qalarutkestek'lallrin Quatten talia magutqanitsiullaaputta quatten qanrturaallerriitquat toh qanruyutetta pinrillrat ayagionun liiluku qanrutunaarutniluta ciin tamaanatsalittuatun piullarta maai tuai maaitangatungkut tuai tamaanaimna qanrutkestek'lallrat atuungkfutte qanqautingermi atortiigaliilluku niisugunerrluni toalla ayagulunittouniillu tamaana tiuqfar ummiorluku illaita pilallrut maaitu qanrutkestek'lallrat qanruyun atunrersiqnilukulli niigartallruunga qanrutistairuskata qanruyun atunrersiqniluk avaani tiuqfarni niigartallruaq maaiqqa tamaanaat niitlallernerlpini pitsiurtungoqqa qanruyunatunrer pitsiurtuq tuai maai tanga aukutte yaaqfoqlu tikiitarkaqqe nallunrilngortun pilallrulliiniut nallunrilngortun jamquani toya paitsiriullerpnik quangutaigioni qallu niitugunilraani jamka allerquutmek paitsiraluta jamklp paitsiriartigu paitsiutksuguyaaqnaqa qaniifa kinkulluuti ayagiollraani kinkulluuti ilaati sangaayugsittarpkinakipisseqluuti ilaakillriatun ajuuqulluuti illpitnek maaitange makuttuani iqlutmun ayagarsukkaarangelraa qanruyutni quallutangaajulni ayagineqluku ajoqlutik aqnaungermi tootnajoqlirriuq sangaajutni iqlutmun ayagaruutkarkaulluku iqlutmoqqulluuku iqlutmoqqutiqluku taguam huatnatamme sangaajugtittarpkinaki ilaatsi ayagiollutsiangutngortengaan huallаарnaortengaan ajoqluku piurqufsi imuutuntoi oqisingauqalleriatun ajoqniartut mannammaai ummioqilaqniaran sattairutenqamalluггui iquyaana qalansaulluta